بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 12، 12-гӀа дарс. المنصرف وممنوع من الصرف. ХӀара вай урокан цӀе ю. Мунсариф бохург кхаьннан падежехь хьалуш ерг ю. Трёхпадежный олу цунах. وممنوع من الصرف аьлча, кхаьннан падежехь алуш йоцург. То есть и бохург двухпадежный. ХӀинца ас шуна масал далийча, мунсарифан масал муха хуьлу? Мухьаммадун аьлча, Мухьаммадун, Мухьаммадан, Мухьаммадин. Оцу кхаьннан падежехь Мухьаммад бохуш долу дош алуш ду, иштта и кхаьннан падежехь алуш долчунах мунсариф олу. А Ахьмад, Ахьмаду, Ахьмада, а Ахьмади алуш дац. Иза гӀойр мунсариф ю. ГӀойр мунсариф олу цунах, мамнуӀун минас-сарф олу цунах. А и мамнуӀ минас-сарф бохург иза двухпадежный боху маьӀна ду. КхидӀа. يكون الاسم منصرفا وممنوعا. Исам мунсариф хуьлу, трёхпадежный. وممنوعا من الصرف, а и сарф дарах юхакхетта а хуьлу. И бохург хӀун ду? Двухпадежный. Мунсариф бохург шех сарф далуш, сарф бохург кхаьннан падежехь алуш боху маьӀна ду. А мамнуӀ минас-сарф аьлча, шех сарф дарах юхакхетта бохург, иза кхаьннан падежехь алуш дац, двухпадежный долчунах олу иза. ХӀинца الاسم المنصرف. Оцу шиннех дуьххьалера дакъа дуьйцуш ду. Мунсариф хӀун ю дийца воллуш ву иза. هو اسم معرب, иза муӀраб исам ю. МуӀраб аларций мабни юкъара йоккху цо. То есть и исам изменяемый, чаккхе хийцалуш йолу исам хила езаш ю иза. И мунсариф исам. تظهر في آخره, шен чаккхенгахь гучудолуш ерг ю иза, جميع حركات الإعراب مع التنوين. Танвинций цхьаьна иӀроб даларийн кхоъ и хьаракат. ИӀроб луш кхо хьаракат ду-кх вайн. И кхоъ и хьаракат гучудолуш ерг, танвинций гучудолуш ерг иза мунсариф исам ю шуна. نحو جاء رجل عالم. جاء رجل аьлча, раджул исам ю, мунсариф ю иза. Мунсариф хӀунда ю иза? Дера ю, и йолуш йолу исам чаккхе хийцалуш йолу дела. جاء رجل عالم, хӀинца рафӀ падеж ю цунна, именительный падеж ю цунна. А رأيت رجلا عالما аьлча, хӀинца насб падеж ю цунна. Винительный падеж хуьлу-кх иза. سلمنا على رجل عالم аьлча, хӀинца джарр падеж ю цунна. Иштта кхаьннан падежехь хийцалуш долчунах, кхаьннан падежехь хьалуш йолчунах, цунах мунсариф исам олу. Трёхпадежный исам олу цунах. ШолгӀа дакъа хӀинца. Оцу мунсарифийн шолгӀа дакъа хӀун ду? الاسم الممنوع من الصرف ду. И бохург сарф дарах юхакхетта йолуш йолу исам. Ай, и бохург двухпадежный йолу исам боху маьӀна ду. А غير المنصرف ала а йиш ю. ХӀинца ممنوع من الصرف ала а йиш ю цунах, غير المنصرف ала а йиш ю. МаьӀна двухпадежный боху маьӀна ду цара шинний. А хӀинца и цуьнан гӀойр мунсариф и хӀун ю? هو اسم معرب, иза муӀраб исам ю, шен чаккхе хийцалуш, изменяемый йолуш йолу, мабни йоцуш муӀраб исам ю иза, لا يلحقه التنوين, шен чаккхенга танвин хотталуш йоцуш ерг ю иза. Шен чаккхенгахь танвин хуьлуш йоцуриг. Иза гӀойр мунсариф ю. ويجر, цунна джарр до, и шен чаккхенгахь танвин хотталуш йоцуш ерг ярий, и гӀойр мунсариф ю-кх иза, двухпадежный. Оцу двухпадежный йолчун цунна джарр до, بالفتحة, фатхьайци, نيابة عن الكسرة, касрай метта йолу. Касрай метта йолуш йолу, касрай метта йолуш йолу фатхьайца джар до. ХӀинца ذهبت نحو, масала, ذهبت بأحمد, хьо дӀавахана Ахьмадций. ХӀинца хӀара йолуш йолу исам, بأحمد аьлча, хӀара би حرف جر ду иза. Иза частица ю иза. Джар деш йолу предлог оцу ба дуй и джар деш долу. Цо хӀокху исман чаккхенгахь джар дан дезаш дара. А хӀинца оцу фатхьайца джар ду-кх цунна динарг. ХӀокхунна исман джар тенца дина аьлча, фатхьайца дина. А и фатхьайца джар дар бахьана хӀун ду аьлчи, дера ду, хӀара двухпадежный ду. Цуьнан джар касрайца дина дац. Цуьнан касрайца джар ца дар бахьана долуш, иза двухпадежный хилар бахьана ду. لا تبخل على عطشان. Хьо хьогах ма хила, то есть хьо бӀаьрмециг ма хила хьогах волчунна тӀехь. ХӀинца хӀара عطشان бохург хӀара غير منصرف ду. Цундела хӀокхунна джар фатхьайций дина шуна. Оцу Ӏалас исман джар ду, но и джар фатхьайца ду. А и джар гучу хӀунда ца даьлла, касар гучу хӀунда ца даьлла аьлчи, иза ممنوع من الصرف ю. И бохург двухпадежный исам ю иза. А двухпадежный исмана касар гучудолуш дац, цуьнан джар хилар билгало касар гучу ца йолу. جئنا من مصر. Вай дахана Мисре, то есть вай даьхкина Мисрера. ХӀара иштта ю шуна. Двухпадежный ю. Цуьнан джар фатхьайца дина оцу меттехь. إلا, إلا хир яц боху цо. ХӀинца и двухпадежный ерг. إذا كان معرفا بأل, алций билгалйина и ялахь, алций определённый йина и ялахь, и двухпадежный ерг, и غير منصرف, ал тӀедеана цуьнан далахьа, أو مضافا, я мудоф и ялахь, тӀаккха цуьнан джар фатхьайца дийр дац. فيجر, тӀаккха цуьнан джар дийр ду боху, بالكسرة, касрайца. نحو لا تبخل على العطشان. Хьажал, لا تبخل على العطشان аьлла, хӀинца цуьнан джар касрайца дина. А хӀокху меттехь муха ду? على العطشان ду. ХӀокхунна джар фатхьайца дина, а хӀокхунна джар касрайца дина. А и двухпадежный йолуш йолу исмана и джар, и двухпадежный ерг трёхпадежный хир ю, цунна ал тӀекхетарца. И ала гӀерташ ву иза. И ал тӀекхетий, муьлхха двухпадежный йолуш йолу исам, иза трёхпадежный хуьлу. ТӀаккха цуьнан джар касрайца до, цуьнан джар фатхьайца ца до боху маьӀна ду. ХӀинца хӀоккхахь дерг муха дара? إلا, и цуьнан джар дийр дац, кроме боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнан и фатхьайца джар дийр дац. И определённый ялахь, я и мудоф ялахь. Ал тӀе а деана определённый хилчий, мудоф хилчий. ХӀинца вай далийна масал дара-кх иза. أحسنت إلى أفضل الناس. Ас дика дина нахах тӀех гӀолехь волчун, достойный волчун. ХӀинца цу меттехь вай хьаьвсинчу хенахь, أفضل двухпадежный дош ду, а оцу двухпадежный долуш долу, шегахь ши падеж бен ца лелаш долчун джар дина вай касрайца. А и касрайца джар дар бахьана хӀун ду? Дера ду, иза мудоф ду-кх, оцу нас бохуш долу дешега диллина ду-кх иза. Оцу нахах афдал верг ву-кх иза аьлла, хӀара мудоф хилар бахьана долуш цунна джар касрайца дина. ХӀинца ас аьлларг доцца хьааьллачу хенахь, ас и доцца хьааьлча, масала, двухпадежный йолуш йолу исам, и трёхпадежный хир ю боху цо, ал, и маърифат йиш долу ал тӀедеачий хир ду, и мудоф хилчий хир ду. И ду-кх цо бохург. له نوعان, цуьнан ши некъ бу. اسم хуьлу, علم хуьлу. ХӀинца хьенан ши некъ бу боху цо? Оцу и двухпадежный, ممنوع من الصرف йолуш йолчуьнан ши некъ бу. Цхьаерш исманашкахь дӀаюьйцуш ю, именаш. А вуьш Ӏалам аьлча долахь йолу цӀераш ю, собственный именаш ю. Иштта шин декъе екъалуш ю иза. يكون الاسم ممنوعا. Исам хир ю мамнуӀ. Шиъ падеж йолуш хир ю иза. То есть ممنوع من الصرف. Сарф дарах юхакхетта хир ю исам. Сарф дарах юхакхетта хир ю бохург, исама двухпадежный хуьлу, шиъ падеж йолуш. إذا كان صفة مشبهة, иза сифат мушаббат елахь. Аша сарфехь Ӏамийна хила еза сифат мушаббат. И сифат мушаббати على وزني, шин вазангахь и елахь. أفعل бохуш йолу, مؤنثه, цуьнан муаннас фаъла а йолуш. ХӀинца хӀара أفعل бохуш йолу вазан сифат йолуш, цуьнан женский род, цуьнан зударий класс хиларна тӀенисвеш верг фаъла а елахь, иза а двухпадежный хуьлу. وفعلان, хӀокхун женский род фаъла елахь. Оцу шин вазангахь, أفعل бохуш йолу, فعلان бохуш йолу, оцу сифат мушаббати шин вазангахьа, гӀойр мунсариф хир ду. ГӀойр мунсариф бохург двухпадежный хуьлу. Оцу шин вазангахь. И дуьххьалера дакъа ду шуна. مثل أحمر، حمراء. ХӀара ахьмар аьлчи цӀийниг, красный, красная боху маьӀна ду. ГӀойр мунсариф ду, двухпадежный ду. أسود، سوداء, Ӏаьржаниг. Стаг, Ӏаьржа зуда, масала, чёрный, чёрная. أصفر، صفراء, можа. ХӀара божарий классан тӀе нисво, صفراء аьлчи зударий классан тӀе нисво. عطشان، عطشاء аьллачу хенахь хьогах верг ву. ХӀара хьогах волу стаг ву, хьогах йолу зуда ю. ХӀара хӀовшин вазано, хӀо عطشان бохуш йолу вазано сифат мушаббатан тӀе нисво, فعلان бохуш йолу вазангахь. Цундела иза гӀойру мунсариф ду. ممنوع من الصرف ду иза. غضبان، غضباء аьлча иштта ду, двухпадежный. سكران، سكرى аьлчи иштта двухпадежный ду иза. غضبان оьгӀаз ваханарг ву, а غضباء оьгӀаз ехнарг ю. سكران веххарг ву, пьяный, а سكرى ехан зуда ю, малар мел. نحو: القلم على مكتب أحمر. Масал далош ду цо. Къолам цӀий стула тӀехь ю. ЦӀий, красный боху маьӀна ду иза. ХӀинца хӀокху меттехь гой шуна, على مكتب, хӀокхуьнан иза джарр хила дийш дара касрайций. А хӀокхунна касрайца джарр дина дац. И хӀун бахьана ду касрайца джарр ца дар? Дера ду иза ممنوع من الصرف ду иза. ممنوع من الصرف. Иза двухпадежный ду. Цундела цунна касрайца джарр дина дац цунна. نظرنا إلى رجل غضبان. Вай хьаьвсина оьгӀаз вахана стагега. ОьгӀаз вахана. ХӀинца хӀокху меттехь رجل ду, хӀокхахь хила дезаш дара иштта. ХӀокхунна джарр касрайца хила дезаш дара. А цуьнан джарр касрайца хӀунда ца дина? ХӀара двухпадежный ду. Сифат мушаббат, أفعل، فعلاء бохуш йолу, цул тӀаьхьа فعلان، فعلى бохуш йолу, оцу шина вазангахь сифат мушаббат ялахь, иза гӀойр мунсариф хир ю, двухпадежный хир ю. ШолгӀаниг хӀун ду? ХӀинца шолгӀа ممنوع من الصرف ерг хӀун ю? Исма тафдил ю шуна. Исам тафдил аша сарфехь Ӏамийна хила езаш ю. Исам тафдил على وزن أفعل. أفعل бохуш йолу вазангахь исму тафдил ялахь. ومؤنثه, цуьнан муаннас, цуьнан зударий класс فعلاء йолуш исму тафдил ялахь, иза гӀойр мунсариф хир ю шуна, двухпадежный хир ю иза. مثل أكبر, тӀех воккханиг ву, наибольшой. كبرى, тӀех йоккханиг ю, наибольшая. А أفضل، فضلى. أفضل، فضلى аьллачу хенахь, хӀара أفضل, хӀара ممنوع من الصرف ву, или гӀойр мунсариф ду иза, шиъ цхьа маьӀна ду-кх, двухпадежный ду иза боху маьӀна ду. А أصغر، صغرى, хӀара ممنوع من الصرف ду, А и мамнуӀ мина сарф ду аларо тӀе хӀун нисво? ХӀоккхахь асгӀару ало вайна, асгӀара ало, асгӀари ала ца ло. А ша маьӀна асгӀар бохуш верг тӀех жиманиг. А сугӀро тӀех жиманиг зуда, наималенькая. نحو لست بأكبر من علي. Хьо Ӏелел тӀех воккха вац. ХӀинца хӀокху меттехь акбар бохург исму тафдили вазан ю, а исму тафдил иза мамнуӀ мина сарф ю. Гуш дуй шуна, оцу меттехь ба деана долуш, цуьнан джарра касрайца дина дац. И ба деачи, цуьнан джарра касрайца дан дезаш дара. А и касрайца цуьнан джарра ца даро тӀе нисво иза мамнуӀ мина сарф хилар. То есть двухпадежный ду иза. КхоалгӀаниг лафзату ахар, хӀара ахар бохуш долу дош дуй, и ду шуна. Иза двухпадежный хуьлу шуна. Двухпадежный аларций касарца джарра деш дац-кх цунна, касрайца. Ахар бохург кхиниг боху маьӀна ду, другой. مؤنثها أخرى. А цуьнан зударийн класс ахар бохучун ухро ю шуна. وجمع مؤنثيها, цуьнан оцу жамӀийн муаннас ду шуна. ХӀокху ухро бохуш дерг дарий, хӀокху женский роди. Оцу женский роди жамӀа ду иштта двухпадежный. ТӀаккха вайна хӀун гойтуш ду цо? КхоалгӀа мамнуӀ мина сарф хуьлуш дерг ахару бохуш долу дош ду, цуьнан женский род ухро йолуш. Цуьнан жамӀ ду иштта двухпадежный. Кхетирий? نحو مررت برجل آخر ونساء أخر. Со чекхваьлла цхьа кхин стаг волччухула, кхин стаг волччухула чекхваьлла со. Ахара ду. ХӀоккхахь ахари аьлла касрайца хила дезаш дара-кх. Ну, иза двухпадежный хилар бахьана долуш касар дина дац цунна. ونساء أخر, цхьа кхин зударий болчухула а. ونساء долчохь أخر касрайца джарра хила дезаш дара. А и касрайца джарра ца дар, иза двухпадежный хилар бахьана ду. Шиъ падеж бен яц цуьнан. ДоьалгӀаниг مأخوذا من الأعداد العشرة الأولى. Дуьххьалера дагардеш долу аӀдадаш дуй, иттанна тӀе кхаччалц дагардеш долу дешнаш. التي على وزن فعال أو مفعل. ФуӀал бохуш йолу, мафӀал бохуш йолу, оцу шина вазангахь дагардеш долу числош хуьлий, иттанна тӀе кхаччалц догӀуш долу. Уьш ду двухпадежный. Уьш ду-кх мамнуӀ мина сарф. Ӏарбех аьлча, мамнуӀ мина сарф ду уьш. مثل أحاد, фуӀал вазангахь ду шуна иза. МавхӀад, мафӀал вазанга ду. СунаӀ, масна, сулас, маслас. РубаӀ, марбаӀ, хумас, махмас. Иштта хьайоккхуш, Ӏушар, маӀшар. Оцу иттанна тӀе кхаччалц дагардеш долу числош оцу шина вазангахь. Иза мамнуӀ мина сарф ду. نحو نظرت إلى أولاد ثلاث. Со хьаьжжа берашка кхоккха волуш. Кхоккха. Кхоъ-кхоъ волуш хьаьжжа со. ТӀаккха маслас аьлчи иштта маьӀна ду. تقابلت مع جنود رباع. Со дуьхьал кхетта эскарна виъ-виъ волуш. Виъ-виъ. جاء الطلاب أحاد. Хьабаьхкина дешархой, студенташ цхьацца волуш, цхьацца веана боху маьӀна ду. Иза диъолгӀаниг дара шуна. ДиъолгӀа мамнуӀ мина сарф хуьлуш дерг оцу шина вазангахь иттанна тӀе кхаччалц дагардеш долу числонаш, уьш мамнуӀ мина сарф хуьлу. ПхоалгӀаниг على صيغة منتهى الجموع ду. ХӀинца сигъат мунтахал жумуӀ, уьш конечный жамӀаш ду-кх уьш. Церан форманаш. Оцу конечный жамӀий, конечный множественный долуш долу конечный форманаш, Оцу форманаш тӀехь иза хуьлуш ю мамнуъ мин ас-сарф. هي كل جمع تكسير, иза хӀора жамӀ таксир ду. ХӀинца и сигӀат мунтахал жумуӀш, уьш жамӀ таксирш ю, ломанный форманаш ю уьш. Уьш ломанный форманаш ю, 11-на тӀера дӀайолуш ю, сигӀат мунтахал жумуӀш, царна число, оцу чохь йолу количество 11-нал лекхара хуьлуш ву церан. 100 хила йиш ю, 50 хила йиш ю, 12 хила йиш ю, 1000 хила йиш ю цуьнан число. Ну, 11-нал лаха хуьлийла дац кхин лахара число. Иштта и жамӀ таксир ю иза боху, хӀора жамӀ таксир ю иза, بعد ألف جمعه حرفان, шен жамӀ алифал тӀехь шиъ элп долуш, أو ثلاثة أحرف, я кхо элп долуш. أي على أوزان, вазнашкахь. مثل مفاعل. ХӀара мафаӀил бохуш ерг сигӀат мунтахал жумуӀш юкъара ю хӀара. Хьажал хӀов алиф, хӀара ша множественный ду. Оцу множественный долуш долу хӀогӀун оцу алифал тӀехь ши элп деанарг ю иза. Ши элп деанарг, цаӀ, шиъ. Алифал тӀехь. А хӀара ша дош дукхаллин терехь ду, множественный ду иза. Ша жамӀ таксир ду иза. Иштта оцу жамӀ таксир долуш, оцу алифал тӀехь шиъ я кхоъ элп деанарг, иза мунтахал жумуӀш юкъара лоруш ю. Церах цхьаъ мафаӀил ю, шолгӀаниг мафаӀил ю, алифал тӀехь кхо элп деана, фаваӀил ю, тӀаккха афаӀил ю, афаӀил ю. И вазнаш церах сигӀат мунтахал жумуӀш олу. Цхьайолу вазнаш аша Ӏамийна ю, масала, фаваӀил аьлча, исм фаӀили жамӀ таксир ю иза. Исм фаӀил женского рода долу, цуьнан жамӀ таксир иза а мунтахал жумуӀш, сигӀат мунтахал жумуӀш юкъара ю иза а. مثل مدرسة مدارس. ХӀара школа ю, школаш ю. Ну, мадарис аьлча хӀинца 11-нал дукха хила езаш ю иза. ХӀунда аьлча хӀара сигӀат мунтахал жумуӀш форма, оцу форман юкъара ю. مفتاح مفاتيح, мифтахь догӀа ду. МафатихӀ дукхаллин терехь ду. كاتبة, яздархо, писательница. كواتب, сигӀат мунтахал жумуӀ ю. أكبر أكابر, исму тафдил, акабир, сигӀат мунтахал жумуӀ юкъара ю. قنديل قناديل، أريج أرائج، تمرين تمارين، تاريخ تأريخ، تواريخ، دينار دنانير، тӀаккха ديوان دواوين. Уьш церан масалш ду-кх. نحو ذهبنا إلى مدارس مع رجال أكابر. Вай дӀадахана школашка, мадарис школашка дахана, баккхий стегаршций а. Баккхий стегаршций а дӀадахана. ХӀинца вайна хьагойтуш дерг хӀун ду, хӀара сигӀат мунтахал жумуӀш юкъара ю, оцу пхи формех цхьаъ ю, хӀара а ю иштта сигӀат мунтахал жумуӀ. ТӀаккха хӀинца хӀун боху цо? И сигӀат мунтахал жумуӀ, иза мамнуӀ минас-сарф ю боху. МамнуӀ минас-сарф бохург двухпадежный ду боху маьӀна ду иза. لا تلعب بعصافير, хьо ма ловза хьозарчишций. ХӀара иштта ю. СигӀат мунтахал жумуӀ ю. جلسنا على دواوين, вай охьахевшина диванашка. Иза ю. ЯлхалгӀа дакъа مختوما بألف التأنيث الممدودة ду. مختوما بألف التأنيث الممدودة. Шен чаккхенгахь зударий класс хиларна тӀе нисвеш волу деха алиф далахь. Деха алиф. مثل صحراء. ХӀинца сахьра аьллачу хенахь хӀара алиф, алиф мамдуда ду, долгий алиф ду иза. И долгий алиф добавочный хӀокхахь хӀара совдаьккхина тӀетуьхна а ду. ХӀинца оцу меттехь долуш долу и долгий алиф дуй иза. Иза, и хиларо тӀе нисво, и женский род долуш, и долгий алиф хиларо тӀе нисво, иза мамнуӀ минас-сарф хиларна. Масала, Закария. Закария аьллачу хенахь и алиф ша женский род ду. Зударий класс хиларна тӀенисво. Амма Закария бохуш верг стеган цӀе ю. ТӀаккха хӀинца и зудчун цӀе ю бохург дуй аьлла шуна хийталахь, зудчун цӀе яц иза. И стеган цӀе ю. Амма хӀокхун лафз дуй, лафз женского рода ду цуьнан. Ша и дош. Цундела и зударий класс хиларна тӀенисвеш волу деха алиф чаккхенгахь хоттаделла, иза ю мамнуъ мина сарф. Асдикъо, иштта ду, Ӏулама, иштта ду. Нахьву: «ذهبت بأصدقاء إلى الجامعة». Со дӀавахана доттагӀашций университете. «بأصدقاء» аьлла, кхоккхахь хила дезаш дерг «بأصدقائي» дара. Ну, и касарца жар дан мегаш дац цунна, и касарца жар дан ца магар бахьана хӀун ду, иза цуьнан чаккхенгахь зударий класс хиларна деха алиф тӀетоьхна дела. Женский род хиларна долгий алиф тӀетохар бахьана долуш, цуьнан жарра фатхьайца дина. ВорхӀалгӀаниг хӀун ду аьлчи, مختوما بألف التأنيث المقصورة, доца долуш долу, зударий класс хиларна тӀенисвеш волу алиф чаккхенгахь хилчи, тӀаккха а хуьлуш ю мамнуъ мина сарф. مثل ذكرى, хӀара доца алиф ду. Амма صحراء аьлча хӀара деха алиф ду. ХӀара деха хӀунда ду аьлча, صحراء, хӀо хӀамзай тӀе кхаччалц дахдеш ду иза. Цундела деха алиф аьлла цунах. Цу хӀара доца долуш долу женский род алиф цунна тӀекхеччи, тӀаккха двухпадежный хуьлуш ду. Мамнуъ мина сарф хуьлу. مرضى، جرحى، نحو: نظرنا إلى مرضى, вай хьаьвсина боху цомгушчуьнга. А مرضى бохург اسم, исам ю иза, имя ю иза, مجرور, жар дина ю иза, винительном падеже боху маьӀна ду цуьнан. Имя в винительном падеже. И бохург хӀун ду? ХӀара исам ю, мича ю иза? ХӀара исам ю, цуьнан падеж, хӀара ю-кх иза. Цуьнан падеж жар падеж йолуш ю иза. А цуьнан жарра би илаца дина. Гуш дуй шуна? مجرور بإلى. ХӀоккхахь долу ила ду иза. Оцу илас дина ду цуьнан жар. وعلامة جره, а признак его, цуьнан жар хиларе билгало, признак его родительного падежа, боху цо. Цуьнан признак, и жар хиларе признак и хӀун ю аьлчи, الفتحة المقدرة, и мукъаддар йолуш йолу, лоруш йолу фатхьа ю боху, على الألف, алиф. Оцу алифан тӀехь лоруш йолу фатхьа ю боху и жар хилар билгало. للتعذر نيابة عن الكسرة. И таӀаззур ю боху оцу алифан тӀехь. ТаӀаззур бохург алифан тӀехь кхин хила йиш яц фатхьа боху цо. نيابة عن الكسرة, касрех хийцина йолуш йолу. ХӀинца цуьнан хила дезаш долу касрех хийцина йолуш йолу фатхьа юй, бухалахь хила дезаш долу касар. Оцу касрех хийцина йолуш йолу фатхьа юй, оцу фатхьай тӀехь жар хилар лоруш ю боху иза. ХӀинца хӀара مرضى аьлча цхьа а хьаракат яц цуьнан гуш. А цуьнан хьалха ила дарца цо цуьнан чаккхенгахь жар дан дезаш дара. Жар. А цуьнан и жар дина дац цо. А цуьнан жар тенца лору аьлчи, оцу касрай метта йолуш йолу фатхьа юй оцу тӀехь лоруш йолу. Оцу тӀехь лоруш йолу фатхьайца дина ду цуьнан жар. И бохург ду иза. لأنه ممنوع من الصرف, иза мамнуъ мина сарф йолу дела. Иза двухпадежный йолу дела, цуьнан фатхьайци жар дина. Лоруш долу фатхьайци жар дина цунна. ТӀаккха хӀинца оцу меттехь и коьртаниг, хӀинца хӀара шолгӀа урок хуьлу хӀокху меттехь дӀайолалуш ерг. Исманаш вай тахана чекхйолуш ю, тӀаккха цунах лаьцна хаттар далахь. Мухьаммад, дуй хаттар? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.